Wij gaan meedoen aan de betonkanorace dit jaar in Utrecht voor de zevende keer. Proberen een titel te verdedigen en we zullen wel zien hoe het gaat lopen in Utrecht. Maar een betonkanorace? Ja, betonnen kano's, blijft dat drijven. Ja, het blijft drijven. We hebben tot nu toe al een mooie prijzenreeks binnengehaald. Dus we zullen zien wat het dit jaar wordt. En waarom doe je mooi om deze wedstrijd? Nou, het lijkt ons wel leuk om als groep studenten een weekendje in Utrecht te gaan. Laat dat voorop staan. Wij zijn net 3 en 8 en dat lijkt ons heel leuk. Ja, die kano erbij komt, nou, dat is 3, 4 uur in een weekend tijd. En ja, dat dachten we van, nou, dat is wel een leuk initiatief. Nou, eigenschap van beton binnen is dat het een heel soort water opneemt. En dat is tijdens een kanovaart in de grachten van Utrecht heel net handig. Nou ja, daar is een oplossing voor. Hou yourself. I've heard people say that too much of anything is not good for you, baby. But I don't know about that. As many times as we've loved and we've shared love and made love, it doesn't seem to me like it's enough. It's just not enough, baby. It's just not enough. Oh, oh, baby. My darling, I can't get enough of your love, baby. Girl, I don't know why. I can't get enough of your love, baby. Dat is hier een geheime wapen. Dit is dus het geheime wapen. Zwemmers smaken ook olie en aan. En onze kano krijgt ook wat olie op het leven en dan flint het er wat water. Hoe vaart dat? Heerlijk! Kin het beter? Kin het beter in het water. Wat ben je mooi vindt, niet?